Pas Ibrahim la tuo nian, Ishak, anaknyo tu, la bujang. Laju Ibrahim ngongkon sikok babunyo untuk balek ke negeri di mano keluargo Ibrahim tinggal, supayo pacak nemuke bini untuk Ishak. Abis ngelakuke pejalanan yang jauh nian nuju ke tempat sanak keluargo Ibrahim, Allah nuntun babunyo Ibrahim ke Ribka. Ribka tu ialah cucung dari dulurnyo Ibrahim. Ribka setuju ninggalke keluargonyo, terus melok samo babu tu ke rumah Ishak. Pas la nyampe, Ishak langsung ngawini Ribka. Betaun-taun abis tu, Ibrahim mati, terus seluruh janji-janji yang la dibikin Allah samo dio diteruske ke Ishak. Allah la bejanji amen Ibrahim bakal punyo keturunan yang banyak nian, sampe dak pacak diitung jumlahnyo. Tapi bininyo Ishak ni dak pacak punyo anak. Ishak bedoa ke Allah pasal Ribka. Jadi Allah ngijini Ribka supayo bunting, terus punyo kupek kembar. Duo ikok kupek tu saling besaing waktu masih di perut Ribka. Jadi Ribka ni nanyo ke Allah, apo yang lagi tejadi. Allah ngomong ke Ribka cak ini, "Duo bangso bakal dateng dari duo anak lanang yang ado di dalem perut kau tu. Dio wong bakal saling besaing. Anak lanang yang lebih tuo kagek bakal ngelayani yang lebih mudo." Pas kupek Ribka la lair, anak lanang yang lebih tuo metu dengan kulit abang, terus bebulu. Kupek petamo ni dinamoi Esau. Terus anak lanang yang keduo metu sambil megang tumitnyo Esau. Kupek keduo ni dinamoi Yakub.